Okay, Leit, es geht munter weiter bei Deep Fryer. Des hoaßt, wir sin zurück bei Mad Max. Pass uff. Gehn mer gleich mol ossi. Die Wildnis ruft. Okay, Buam, wo steht denn noch? Rekrutiere Tenderloin. Pass uff, des war die Hauptmission. Was hammer denn do noch? Betritt die Unterwelt. Fahre zum Eingang. Die Hauptmission, also, do drüben. Wir kennten awwer, wart emol. E Leuchtsignal. Ich fahr mol do mit. Ja, kleine Mission zum Warmwerre, gell? Die gehört dazu. Achtung, Tunnel! Ja, so mol. Die dumme Ecken. Ja, pass uff. Jetzt geht mer wieder in die Wüste. Also, mir glaubt des. Der Dreck do. Was sagt er? Ja, was hammer denn do? E Todesrennen. Ich weiß ja net. Wolle mer's mache? Wenn mer schun mol do sin. Pass uff, ich schau mol vorbei. Sit tight. Kann er net schun, oder? Zur Abwechslung. Again you grace my stage. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Blazing bright. Hat er e Renn für mich? Rumbling, shaking, and in another race. Eine wilde Hatz oder en Opus-Krieg. Was tu ich denn do? Erreiche das Ziel vor all den anderen Fahrern. Ja, gut. Dann nemme mer halt. Oh. Den muss ich nemme. Scheiße. Ja, nimm den her. Jetzt hätt ich gemeint, ich darf mit dem eigner fahren. Und ab geht's. Du, gell? Hab ich en Turbo? Nein. Hat er gesessen? Aa net. Scheiße. Scheiße, von der Route abgekommen. Awwer sin mer schun wieder do. Grad noch jeder? Weil uff den Bocki. Oder net? Scheiße. Ja, dann muss ich sagen, des war's, hä? Do war der Fels in der Brandung. Ich hab ihn aus der Bahn geworfen. Ja, wer is des do? Stürzt der ab? Des is e Betrüger. Do hammer dieses Hirn, hä? Schön, mit Absicht. Pass uff, 40 Sekunden noch. Der Sieg wart do drinnen, gell? Ich bin grad am Riemen reißen. Ja, diese blöde Sau. Deswegen. Ja, bringt er mich um. Ja, ich merk schun, war en Rennfall drinnen. Scheiße. Eindeutig verloren. Ja, schleich di. Oida. Jetzt sin mer do. Du bescheuert. Ja, Chum Bucket, wie schaut denn aus? Schau mol vorbei. Do is er. I'm here, warrior. Ja, des Auto is mer net gelegen, gell? Die Dreckskisten. Pass uff, ich wollt eigentlich in die Wüste, Mann. Oh no! The War Boy horde is drawing near! Wo? War Boys? Ja, die kennen schun kommen. Geht mer, hol ich widder mei Harpune. Wo muss ich dann hin? Do oben. What a blast! Alter, geht schun. Sin mer schun in de Wüsten? Ja, wer grillt denn do? Hallo Freunde, ich bin's. Aha, jemand daheim. Geh doch, den schlepp ich ab. Hoppala, der is schun dot. Ja, un jetzt hängt er do mit. Ja, du net. Hey, fix. Magst du Schleicher? Immer diese Schimpansen. Pass uff, was hammer dann do? Wer? Ja, grüß Gott, wen suchst denn? So, mei Ärger. Den kann er haben. Den hau ich die Rum schun her. Ja, Kumpel, geh nur eina. So, ruckelfrei Haus. Un hinter den Sick. Wer mag noch? Wer meckert? Er? Möchtest du beklagen? Ja, wo is jetzt? Ja, war schun mol nix. Handarbeit. Hilft immer. Direkt das. Ja, pass uff. Wollt grad mol kurz abkassieren. Wobei ich den Scheiß gar net brauch. Was is noch do? Ein Sturm zieht auf. Oh Gott. Der is aa noch. Ein Relikt aus vergangenen Tagen. Ja, gut. Never build, never stop, never look back. Drauf geschissen. Wie schaut denn aus? Nemme mer mol den hier. This could work as cover. Wohl, liegt das. Geht schun. Scheiße, der Sturm. Oh Gott, do seh ich nix mehr. Eine Todesfahrt, ja, die brauch ich net. Aber die verzieht sich freiwillig. Ja, was passiert, wenn mich der Blitz trifft? Scheiße, ich seh nix mehr. Alter, geht do zu. Aber Ziel vor Augen. Ja, was hammer da? Vorsicht, in Deckung. Ja, wie schaut denn aus? Des war alles. Oh. Niedergeschlagen. Ja, somit klappt des aa. Armageddon. Pass auf, des Leuchtsignal. Oh, ich glaab, ich brenn. Pass auf. Ja, somit klappt des aa. So, Wind. Hab ich's markiert? Schon, oder? Auf die Schnelle. Chum Bucket. Hat Unterstützung. Alter, aber schnell weg da. Der nächste Punkt. Ah, da hinten. Oh, da hinten. Da quer durch die Wüsten. Ja, somit klappt des aa, der gschissene Sturm. Der hört ja gar nimmer auf. So scheppert's grad noch. Oh, so gemacht. Chum Bucket. Können wir reparieren? Oh, ich fliege davon. Stay fix. Und ich geb mir Trinkgeld. Is er fertig? Geht das? Schnell weg, du. Und Punkt Nummer 2. Moment, hammer gleich. Wo bin ich gleich hin? Vom Winde verweht. Da zurück. Ja, bescheuert. Oh, der Wind is vorbei, ja, Gott sei Dank. Alter. Eine Katastrophe bei dem Wind, gell? Ja, wart einmal, da blinkt alles. Ja, und wie schaut denn aus? Sauf einmal, aber richtig. There gotta be water around here somewhere. Chum Bucket, einsteigen. Weiter geht's. Das Blöde is, ich häng irgendwo in der Wüste. Ko Straß weit und breit. Da is ein Berg. Ja, so, ja. Kimmt die Supp aa noch daher. Das is die Frag, kumm ich da drum uff, ha? Na, ich probier's mal. Da kürzt ma ein bissel ab. Das tu ich dort den Dreck. Über die Müllberge. Jawohl, geht das. Und da is e Straß, Gott sei Dank. Pass auf, der dritte Signalpunkt. War das so weit? Ja, da vorn is das Todesrennen, gell? Aber das fahr ich nimmer. Kann ich mich gern um. Was sagt er? Warum links? Ich fahr rechts um. Keine Umwege, sondern den direkten Weg. Was sagt er denn? Also, oh Gott. Ja gut, dann doch um. Jetzt bin ich nämlich Richtung Hauptmission gefahren, ich Depp. Alla, Todesrennen, kannst mich gern um. Da fahr ich lieber in die Wüste, vertischt ein bissel.